Фӏэхъус апщий, адыгэ и бын! Адэжь щӏэин нэтынхэм япкъ иткӏэ филологие щӏэныгъэхэм я доктор Бищӏо Борис ди пашэу тщыгъупщэж хъуауэ е тщыгъупщэжыпауэ диӏэ псалъэхэм, псэлъафэхэм теухуауэ нэтын ӏэрамэ техын щӏэддзауэ щытащ. Ди лэжьыгъэр зэрыдгъэпсыр Бищӏо Борис Адыгэбзэм и псалъэгъэнахуэ жоуэ тхылъ итхам ипкъ иткӏэщ. Куэду тфӏэфӏу ди нэтынхэм я зы чэзу къыдэкӏыгъуэ доублэ. Нтӏэ, Борис, хабзэ зэрытхуэхъуауэ мы уи тхылъ Адыгэбзэм и псалъэгъэнахуэ жыхуиӏэм ит псалъэхэр, псэлъафэхэр зэбгъэтхыным пытщэжынщ. Ноби псалъэ зыбжанэ къыхэсхащ, дыкъытеувыӏарэт, депсэлъыхьарэт жысӏэу. Ахэм ящыщщ япэ дыдэу бэджынэ жыхуиӏэр. Бэджынэр ар зэбгъэщхь хъунур урысхэм каша жыхуаӏэрауэ къыщӏэкӏынур. Итӏанэ хъудыр жери нэгъуэщӏ псалъи диӏэ. Иджы мыр хъудыр дыдэу щымыту, хъудырыр нэхъ пӏащӏэ, бэджынэ нэхъ ӏувщ. Къызыхащӏыкӏыр хугу е мыдрей нартыху хьэжыгъэ сыт. Мис абы шатэ, тхъу хэлъу, итӏанэ мыдрей сэ сщӏэрэ джэдгынти, шыбжийти, мис апхуэдэу. Мис апхуэдэ шхыныгъуэра. Аращи, Хъуэжэ и бэджынэ жери таурыхъ гъэщӏэгъуэн гуэр щыӏэт, нтӏэ, и цӏэр щыгъупщэжауэ Хъуэжэ иужькӏэ хуэмыщӏэжу. Аращи, Бэджынэр шхыныгъуэ нэхъ дауэ зэрыжысӏэнур щӏэщыгъуэ сыту апхуэдэу ябжу щытауэ къыщӏэкӏынущ ӏуэрыӏуатэм зэрыхэщыжымкӏэ. Аращи, щымысымаджэми бэджынэ ишхынут, жаӏэ зыгуэру жаӏэ псалъэжь гуэр сымаджэм нэхъ егугъуу абы хуащӏу ирагъэшх хъунти, щымысымаджэми ишхынут жыхуиӏэр дапщэщи а бэджынэр фӏэфӏу ишхынут жиӏэу кърагъэкӏыурэ. Упсэу, Борис, мыбы кашэ жыхуиӏэ псалъэр иджы ди гъащӏэм куэдрэ къыщытпсэлъын хуей къохъур. Аращи, ар уи бзэкӏэ жыпӏэн хуей хъууэ щыту щытмэ, урысыбзэкӏэ кашэ жумыӏэу, мы бэджынэр шхын лӏэужьыгъуэ гуэрым и фӏэщыгъэу щытми, мис а кашэхэкӏ жытӏэн, мис а абыхэм бэджынэрэ хъудыркӏэ деджэ хъуну ауэдэ? Хъуну къыщӏэкӏынщ, уеблэмэ а хъудырым нэхърэ бэджынэр нэхъ хуэкӏуэу къызолъытэ сэ а кашэ жыхуэтӏэр. Аращи, езы бэджынэр ди бзэм щыхэхужакӏэ а псалъэр дымыгъэкӏуэду, Кашэ къикӏыу. Кашэ нэгъуэщӏыбзэри къэдмыгъэсэбэпу, абы и пӏэ идгъэувэ хъуну си гугъэр. Зедгъэсэ къудейуэ щытмэ апхуэдэу. Упсэу, къыбдызощтэ. Адэкӏэ дыкӏуэнщи, бэжнэдж жи. Лӏо а псалъэм къикӏыр хэт щхьэ щӏыжаӏэр? Бэжнэджыр цӏыхуфӏ, угъурсыз, сэ сщӏэрэ, хьилэшыщ, бзаджэ сыт жыпӏэу. Апхуэдэ кърагъэкӏыуращ бэжнэджым. Иджы мыр къызытекӏам зэпкърыпхыну мыбы къежьапӏэ хъуар иджыпсту апхуэдэу зэхэгъэкӏыгъуейщ, ауэ мис абы джы пытыр щӏэ. А джыр зыпытыр щӏагъуэкъым дапщэщи. Теплъаджэ, щыгъыныджэ. Бзаджэти, теплъаджэти, щыгъыныджэти, абы фӏы къикӏыркъым а джыр щыпыткӏэ. Аращи, мыбыи мис апхуэдэу а джыр щыпыткӏэ абы фӏы къызэримыкӏыр занщӏэу къыбощӏэ. Мис мы уи псалъалъэм итщ угъурсыз жери икӏи угъурсыз псалъэр. Угъурсызыр нобэ куэдрэ жаӏэр, ауэ зы мыр ди бзэкъым дауэ. Угъурсызыр тыркубзэщ, да. Псалъэм папщӏэ угъурсыз дыдэр къикӏыу, мыхьэнэ дыдэр къикӏыу адыгэбзэкӏэ бэжнэдж жытӏэу щытмэ, къезэгъыу пӏэрэ? Абы и синоним хуэдэу къэбгъэсэбэп Абы и синоним дыдэу къэбгъэсэбэп хъунущ. Нтӏэ, кӏуэ иджыпсту яжьэдэхужащ, ауэ къэпщтэжу мис а угъурсызыр жыдмыӏэу, абы и пӏэ мыр къэдгъэсэбэпмэ, Нэхъ адыгэбзэщ. Иджы Борис мы тӏэкӏу къыдэплъхэм пцӏыуэ дакъыгурыӏуэу щытмэ, муэдиз хьэ муэдиз псалъэм кӏэрыхъыжьа, нтӏэ сыт нэгъуэщӏыбзэми жаӏэнкӏэ хъунущ, ауэ сыт хуэдэ бзэри езым и къарукӏэ, езым и лъэщагъэкӏэ и гупсэр къыхуэӏуэтэжыну щытмэ, нэгъуэщӏ псалъэм ущӏэӏэбэну сыт? Ар пэжщ, нэгъуэщӏ псалъэм ущӏэӏэбэн хуейр уэ уи бзэкӏэ а мыхьэнэр хэмытмэ е абы теухуауэ псалъэ къыпхуэмыгъэщӏмэ, дауи, дэтхэнэ бзэри ар адыгэбзэм и закъуэкъым, урысыбзи ирехъу, нэгъуэщӏыбзи ирехъу. Нэгъуэщӏыбзэхэм хэӏэбу псалъэ къыхэзмых зыри щыӏэкъым. Ауэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏи апхуэдэу къэпщтэ псалъэхэр нэхъ мащӏэху нэхъыфӏщ, бзэм и къабзагъэр нэхъ хъума хъун папщӏэ. Уи бзэри нэхъ къызэтонэр, нэхъ и лъэщагъыр нэхъ кӏэрымыхуу макӏуэ. Аращи, ӏэмал щиӏэхэм дей уэ уи псалъэ уиӏэжу Нэгъуэщӏыпӏэ ущӏэӏэбэн щыӏэкъым. Апхуэдизу ди мыр хамэбзэщ, абы и пӏэкӏэ мыр жытӏамэ хъунт жысӏэу щӏытезгъэчыныхьри аращ сэри, дакъыгурыӏуэн щхьэкӏэ Арат зэрыщӏын хуейр. Ар щӏыжысӏэнщи. Мыкӏэ дыӏэбэнщи, мыр зы фӏэхъус ехыкӏэщ, Бэлауд апщий. Мыр нобэ жаӏэжуи зэхэпхым, мыр сытым теухуауэ къыщапсэлъыр? Апщий зыпыту-тӏэ сэлам ехыкӏэ куэд дыдэ диӏэщ адыгэм. Иджы ар. Цӏыху фӏэхъус зэпхыр илэжьым теухуауэ нэхъыбэм, абы и ӏуэхугъуэ гуэрым теухуауэ апхуэдэу ехьэлӏауэ-тӏэ, дэтхэнэ зы къэхъугъэми апхуэдэу апщий пыту зыхуэгъэзэкӏэ иӏэщи, мыр абы ящыщ зыщ. Мыр зыжраӏэр щыгъыныщӏэ щызытӏэгъара. Иджы мыр къызэрежьар бэрэ пхуэудэ жыу къикӏыура мыбы. Апхуэдэу къикӏ щхьэкӏэ иджыпсту езыр псалъэр нобэ-ныджэбэкъым къыщежьари, зыхэшыпсыхьыжщ мис а нетӏэ жыхуэтӏэ псалъэ гупри, итӏанэ иджыри нэхъ кӏэщӏ хъущ абыми мы бэлэудым хуэкӏуауэра. Мыр этимологиекӏэ Шагъыр Амин зэпкърихауэ щыӏэщ. Ар дэтхэнэ бзэми куэдрэ узрихьэлӏэ ӏуэхущ, экономие жыхуиӏэщ. Цӏыху бзэр къэзгъэсэбэпым нэхъ экономну жытӏэн. Нэхъ кӏэщӏу, нэхъ тыншу. Нэхъ кӏэщӏу, тӏэ нэхъ зэман темыкӏуадэу сыту апхуэдэу щахуэщӏым де ар ящӏ апхуэдэу. Мы бэлэудри мис абы ипкъ иткӏэ апхуэдэу хъуауэра. Упсэу, сыт хуэдэ бзэри и къэпсэлъыкӏэр, и псалъэм и кӏыхьагъыр нэхъ къызэрыгуэкӏ, нэхъ тынш зэрищӏыным иужь итщ. Ар бзэ хъуам я хабзэщ. Дэтхэнэ бзэми ар и хабзэ. Акӏэ дыӏэбэнщи, бэрэжьей жыхуиӏэ къэкӏыгъэ жыгхэкӏыр жытӏэн хэту къэпсэлъэкӏитӏ щыӏэщ. Япэ псэлъэкӏэр бэрэжьей гущэ ирапӏыкӏа, бэрэжьей гущэ ипӏыкӏын жи. Мы ноби тӏэкӏуи жаӏэ си гугъэщ, ауэ щыгъупщэж хъуауэ къысщохъу. Жаӏэ, мы фразеологизмура образ нэхъ щӏэщыгъуэ зыгуэру йогугъу, хуосакъ, ягъафӏэ. Сабийра зэхьэлӏар гущэм щыхэткӏэ, иджы сабийр мис апхуэдэу егугъуу щапӏкӏэ, щыхуэсакъкӏэ, псалъэм папщӏэ, бын ямыгъуэтрэ куэдрэ къекӏуэкӏауэ, бын ягъуэтыжамэ. Мис апхуэдэ, мис апхуэдэхэм дей мыр таурыхъхэми хэтщ апхуэдэу, мис апхуэдэу ирапӏыкӏ жари. Сэ иджыпсту сщӏэкъым а бэрэжьейм гущэ къыхэпщӏыкӏ хъунрэ мыхъунрэ, уеплъмэ езы бэрэжьейр апхуэдэу быдэкъым. Пхъэщабэщ. Пхъэщабэщ, нтӏэ. Ауэ мыр нэхъ тыншыпӏэ сабийм хуэхъуну щӏабжыр иджы сэ зэсхьэлӏэр а бэрэжьейр езыр зэрыпсынщӏэр, мис апхуэдэу зэрымыхьэлъэр, сытыр, мис абы, мис абы къытращӏыкӏыу къыщӏэкӏыну мис мыдей мыбы кърагъэкӏ мыхьэнэрикӏ. Етӏуанэ псэлъафэр бэрэжьейр хэту ар бэрэжьей хупэрыдзэн жери къокӏуэр. Нтӏэ иджы мы бэрэжьей хупэрыдзэныр-щэ, мыр дин куэд щаӏэу мажусий дин жыхуаӏэм щыгъуэ, абыхэм нэс си гугъэщ мыбы и къежьапӏэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, иджы дыгъужьыхуэ хупэрыдзащ жаӏэ, итӏанэ нэгъуэщӏ зыгуэрхэри апхуэдэу жаӏэ. Мыбы мис а диным щыгъуэ-щэ, зы хьэпшып гуэрым ебжрэ, Ар мафӏэм прадзэрэ ягъэсыжмэ, абы зыгуэр дэкӏуэду, мис апхуэдэу, апхуэдэ щыӏэу щыта апхуэдэ еплъыкӏэ. Иджы мис абы къыщежьауэ, мис иджы нобэ къэсауэра си гугъэ сэ мыр. Бэрэжьейр езыр исыгъуафӏэу пӏэрэ? Мыр бзаджагъэ гуэр зезыхьам хужаӏэ ара мы псэлъафэр? Бэрэжьей хупэрыдзэныр-тӏэ бзаджагъэ зезыхьараӏым, уэ бзаджагъэ зыкӏэлъызепхьэну зи ужь уитра зыхупрадзэр. Зыгуэркӏэ ухузэгуэпу. Нтӏэ зыгуэркӏэ уигу ебгъауэ, сыту-тӏэ зы мыхъумыщӏэ гуэр кӏэлъызепхьэну, епщӏэну яужь уихьэмэ, мис апщыгъуэм щыжаӏэр. Кӏэщӏу жыпӏэм псалъэр къомыгъэсэбэпым нэхъыфӏщ. Ар щӏэпщӏэн щхьэусыгъуэ уимыӏэмэ нэхъыфӏщ. Акӏэ дыӏэбэнщи, адыгэр илъэс куэдкӏэ, лӏэщӏыгъуэ куэдкӏэ чристэн диным итащи, иджыпсту зи гугъу тщӏыну псалъэхэр мис а зэманым щыгъуэ къэунэхуауэ къыщӏэкӏынщ. Япэрей псалъэр бэрэздж жыхуиӏэращ. Бэрэзджри-тӏэ адэм иджыпсту зи гугъу сщӏа зэманхэм Абыхэм къыщожьэ мырикӏ. Мыр тӏэкӏу нэхъ гъунэгъу хъун сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, бэрэзджыр нэхъ зэпхар чристэн диныра. Иджы чристэн диным я нэщӏыращ бэрэздж жыхуаӏэр. Ауэ дэ ди муслъымэн нэщӏымрэ а бэрэздж жыхуэтӏэ нэщӏымрэ зэщхькъым. Щӏызэмыщхьыр сыт? Дэ ди нэщӏым, псалъэм папщӏэ, Дыгъэр къыщӏэмыкӏ щӏыкӏэ е дыгъэ къухьэжауэ фӏэкӏ ушхэну ухуимыту щытмэ, мыбы апхуэдэу къигъэувыр. Мыбы къигъэувыр лыхэкӏ умышхынуращ. Адрейхэр пшхы мэхъу. Езы бэрэздж псалъэр, дауэ уеплърэ, мыр езы адыгэбзэм и къарукӏэ къэгъэхъужа хъуа хьэмэрэ Си фӏэщ хъуркъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, Параскиви жери зы псалъэ щыӏэ, мис ар. Прасковья. Мис а Параскивым къытекӏыу си гугъэм бэрэздж. Мыри аращ. Акӏэ дыӏэбэнщи, дэ занщӏэу мис мы. Бэрэскӏэ, бэрэскӏэжьей, бэрэскӏэшхуэ жыхуиӏэ псалъищри ари абы къытекӏыу къыщӏэкӏынщ, ара? Бэрэскӏэжьейр бэрэжьей махуэращ иджыпсту дэ жыхуэтӏэр. Нобэ бэрэжьей жыхуэтӏэр. Нтӏэ, гъубж, щэбэт щыту мис абы хэт бэрэжьейра мыр. Адыгейхэм иджыпсту уеблэмэ. Ноби жаӏэ. Ноби жаӏэ мыр. Дэ Къэбэрдейр абы дыкъытекӏа щхьэкӏэ. Бэрэскӏэшхуэр? Бэрэскӏэшхуэр мылэжьэгъуэ махуэ, зыгъэпсэхугъуэ махуэ, сыт жыпӏэу мис апхуэдэу. Махуэшхуэ гуэр. Выходной жыхуаӏэра урыс. Бэрэскӏэри ари зыгъэпсэхугъуэ махуэ гуэрщ, ара? Бэрэскӏэшхуэ. Бэрэскӏэ, нтӏэ, нтӏэ, бэрэскӏэри аращ, мыдрей бэрэскӏэшхуэри аращ. Гурыӏуэгъуэщ адэкӏэ дыӏэбэнщи, и къыкӏэлъыкӏуэ псалъэр мыр нобэ, дауэ жысӏэн, езы псалъэр зытеухуауэ, езы псалъэр къикӏым теухуауэ къэдбгъэщхьэпэжми, нобэ хъуэхъухэм куэдрэ жаӏэ, хэту жаӏэ бэрэтӏинагъуэ жыхуиӏэр. Бэрэкъэтинэ, бэрэтӏинагъуэ, нтӏэ. Бэрэтӏинагъуэр. Хъыджэбзым и дахагъэр щагъэлъагъуэкӏэ мыри хэту къагъэсэбэпри, бэрэтӏинагъуэри бэрэтӏинэрикӏ мята жыхуаӏэра урысым. Ди джэгуакӏуэ хьэтиякӏуэ хьэгъуэлӏыгъуэ езыгъэкӏуэкӏхэм щыжаӏэкӏэ зыгуэркӏэ ямыщӏу щытмэ къикӏыращ мы псалъэр. Бэрэтӏинагъуэмрэ зэзыщхьэщыкӏыр я фэмкӏэ. Гъуэжу. Гъуэжуи хэтщи, нтӏэ мыр тӏэкӏу нэхъ хужьыфу, нэхъ дауэ гъуафэ жаӏэ адыгэм апхуэдэ фэи къыдогъэлъагъуэри, мис а гъуафэ тетура бэрэтӏинагъуэм. Бэрэтӏинэр нэхъ щхъуантӏэу сыту къэкӏ, мис псы ӏуфэхэм сытхэм куэдрэ ущрохьэлӏэ. Сэ си щхьэкӏэ си цӏыкӏугъуэм щыгъуэ сэ сщӏэӏым а дэнэ щызэхэсхами, дэнэ къикӏами, ауэ мис а мятэ, мис а псы ӏуфэм къыщыкӏхэм щэ кӏаплӏэкӏэ седжэу щытар. Кӏаплӏэ? Кӏаплӏэкӏэ. Ар зыгуэрхэм жаӏэу зэхэсхауэращ апхуэдэу, ауэ абы кӏаплӏэ щӏыжаӏэр а мятэр хэлъу мыст гуэрхэр щыӏэ, кӏэнфет гуэрхэр щыӏэти, абы ирагъэщхьагъун, абы и щӏэлъ и ӏэфӏагъ е ӏэфӏагъкъым, а дауэ зэрыжысӏэнур, мис абы хэлъыр хэлъу мятный мис а мыст карамель жари мис апхуэдэу щыӏэ. Иджы абы ирагъэщхьари кӏаплӏэ ящӏауэрауэ пӏэрэ жызоӏэ, ауэ Мис абы щыгъуэ иджыри зэ жызоӏэри, сэ си закъуэтэкъым жызыӏэр, сэ зыгуэрым жиӏэу зэхэсхауэра, апхуэдэу арати. Ну, Хьэтуей сэ сыкъыздэкӏам апхуэдэу жаӏэт, нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэм сэ сщӏэкъым. Сыт ар иджыпсту сигу къэкӏыжауэра мыбы тепсэлъыхьурэ. Бэрэтӏинагъуэр сытми мятэ жыхуаӏэращ, ар тщӏэну щхьэпэщ нобэ. Бэрэтӏинэр ар лӏэужьыгъуэ зыкъом мэхъу, мис хьэкъунбэспий жыхуиӏэу щытмэ, лӏэужьыгъуэ зыкъому иджы я теплъэкӏи, я инагъкӏи сэ сщӏэрэ нэгъуэщӏ нэщэнэхэмкӏи зыщхьэщыкӏыу, ауэ псори мис а бэрэтӏинэр арауэ. Упсэу, адэкӏэ дыӏэбэнщи, бэрэфыщэ апщий. Нетӏэ жысӏаӏэ цӏыхухэм ялэжьым теухуауэ а хъуэхъури жаӏэу щыта, мыр зыжраӏэу щытар цыщым хэтхэрат. Мэл щащым щыгъуэ-тӏэ абы апхуэдэ гуп уахыхьамэ, мис мыпхуэдэу захуэбгъазэурат. Мыри бэрэ къэфщын фиӏэну, куэдрэ мис апхуэдэ лэжьыгъэ пэрытыну жыӏэу мис апхуэдэ хъуэхъурат. Адэкӏэ дыӏэбэнщи, бэс жи. Бэсыр ди псалъэ къыщӏэкӏынукъым езым и зэхэтыкӏэкӏэ сыткӏэ, ауэ езыр зиӏисыр сыт жыпӏэмэ, Щхьэлым, пасэрей щхьэлыра зи гугъу сщӏыр, мис а псыхэм тращӏыхьу щыта щхьэлым, абы гуэдзыр е нартыхур зэрыщахьэжыр дапхуэдэут? Мывэ щхьэлитӏ зэтелъу, иджы абы я кум дакӏутурэ, мис абы иущэбурэ хьэжыгъэ ищӏу щытауэра. Иджы а мывэ щхьэлитӏ зэтелъым я курыкупсэм де и щхьэм телъым гъуанэ иӏэт, мис а Гъавэр абыкӏэ илъалъэу а мывэ зэхуакум къыдэхутэн щхьэкӏэ. Иджы мис а гъавэр щракӏутэкӏэ тэмэму тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ абы щӏыхьэн щхьэкӏэ и щхьэм пхъуантэ ящик хуэдэу и щхьэм зыгуэр къытету щытат. Ара гуэдзыр е нэгъуэщӏыр зэракӏутэу щытар. Мис абы иракӏутэти, и икӏыпӏэр апхуэдэу интэкъыми, тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ илъэлъурэ илъэлъурэ хьэжыгъэ хъут. Бэсыр ара? Ауэ нэгъуэщӏ псалъэу, нэгъуэщӏыбзэ псалъэу къэтщтагъэнущ. Гурыӏуэгъуэщ. Абы къыкӏэлъыкӏуэ псалъэр бэсхэгъ жи. Мыр пасэм лӏыжьхэм нэхъ къапсэлъуи щыта си гугъэщ мы. Бэсхэгъэр дэ мис адыгэхэр лӏакъуэ-лӏакъуэкӏэ хэт кӏэмыргуейщ, хэт бжьэдыгъущ, хэт сыт зэрыжытӏэм хуэдэу, абазэхэри апхуэдэу лӏакъуэ зыбжанэу зэхэтакӏэ, а лӏакъуэхэм ящыщ зыщ мы бэсхэгъ жыхуаӏэр. Абазэ, абазэр кърагъэкӏыу япэм щыгъуэ лӏыжьхэм, псалъэм папщӏэ Мидавей жаӏэу щыта си гугъэ, Басхэгъ жаӏэу щыта си гугъэ. Иджы а уэ жыпӏэри хэлъщ, мыр зы абазэхэм я зы лӏакъуэм теухуа щхьэкӏэ, псоми псом хуахьа. Апхуэдэу хуахьуи къыщагъэсэбэп щыӏащ. Акӏэ дыӏэбэнщи, Бэтэгъэ, Бэтэгъей. Мыр езы псалъэми зыгуэр жиӏэ къысщохъу. Бэтэгъэр нтӏэ лъагапӏэ жиӏэура, зыплъыхьыпӏэ. Иджы лъагапӏэр ӏэрыщӏу щымыту щэ, ӏуащхьэ сыту щытмэ, абы и щхьэм къытету ар зыплъыхьыпӏэу ящӏынкӏэ хъунут. Ауэ апхуэдэ щымыӏэмэ, мис мы башнэ сыт жыхуаӏэм хуэдэу, яӏэту, мис апхуэдэу зыпӏэту и щхьэм къытеувэ хъуну ухуэныгъэ гуэр ящӏти, мис ари Бэтэгъэт. Бэтэгъейри арат. Мы бы макъыр псалъэм папщӏэ нобэ кхъухьлъатэ жыдоӏэ. Дэ зыгуэр зэрылъатэр, зэрыдэкӏуейр къэдгъэлъэгъуэн щхьэкӏэ лъатэ псалъэр жыдоӏэ. Кӏахэм мэбыб жаӏэ. Нтӏэ. Мис мы а быбын зыӏэтынымрэ мис мы Бэтэгъэ, Бэтэгъей мыри зы лъагапӏэ гуэрщ, щхьэщыӏэтыкӏа гуэрщи, а мобыи мыбдейм дей хэт быр И лэжьэкӏэр зыу пӏэрэ, жызоӏэ Борис. Зынкӏэ хъунщ, ауэ иджыпсту тегушхуауэ ар мыращ жысӏэу. Гипотезэ. Жыпӏэнукъым, нтӏэ, гипотезэу къапщтэ хъунущ, ауэ егупсысауэ-щэ и кӏэм нэсуи пхузэхэмыгъэкӏыжынкӏэ хъунущ ар иджыпсту. Псо акӏэ дыӏэбэнщи, Бэхъубэщӏ, Бэхъубэщӏ хъун, жери зы псэлъафэ къокӏуэр. Нтӏэ, иджы бэр ар куэд жиӏэу къикӏыуращ, ар къыдгуроӏуэ. Иджы аращи, бэхъубэщӏ хъун жиӏэмэ, куэдрэ псэун, гъащӏэшхуэ къэгъэщӏэн жиӏэу ара къикӏыр. Мыри хъуэхъу щӏыкӏэу бэхъубэщӏ ухъу жиӏэу мис апхуэдэу ехъуэхъуу щытауэра. Хъун щӏэн, бэрэ хъун щӏэн. Нтӏэ. Акӏэ иджыри зы къэкӏыгъэ лӏэужьыгъуэ, бганэ жи. Мыр къэкӏыгъэу щыта щхьа иужькӏи къыщагъэсэбэпым теухуауэ. Иджы бганэр иджыпсту дэ ди бзэм зэрыхэтыр щыхъуащ, ауэ иджыри хэтщ мыр. Мыр мэш гуэдз сыт къаха иужькӏэ пхыру, зы ӏэплӏэ пхыр ящӏт. Иджы а пхырыр зыбгрымылъэлъу, а пхыру къэнэн щхьэкӏэ, мис ар ирызэкӏуэцӏапхыу щытар. Ауэдэу ирызэкӏуэцӏапхыу къагъэсэбэпу щытар тхыгъэжьхэм зэрыхэщымкӏэ хьэуазэ ӏуэнтӏар. Мис мыр ара бганэр. Бганэр аращ. Нтӏэ. Кӏахэ адыгэми бганэ жари зы унэцӏэ яӏэ си гугъэщ. Ауэдэ сэ срихьэлӏат бганэ. Къытекӏауэ хуэдэу щытынкӏэ хъуну. Абы къытекӏауэ пӏэрэ жызоӏэ. Мыкӏэ аргуэру лъагапӏэхэм дыкъыхэкӏым, бгы жыхуиӏэ псалъэр хэту зы псалъафэ зы куэд иӏэщ адыгэм, абыхэм ящыщу мис зыбжанэ къокӏуэ мыбдей. Бгы теуэн жи. Бгы къытеуащ жиӏэу щытмэ, и ӏуэхур зэӏыхьащ, хьэзаб гуэрым хэхуащ, сыт жиӏэу мис апхуэдэу бэлыхь, хьэзаб, сыт мис апхуэдэм хэхуам щхьэкӏэ бгы къытеуащ жаӏэ. А етӏуанэ псалъэр бгым джэдыкӏэкӏэ еуэн жи. Мыбы езы гурыӏуэгъуэу къысщохъур, ауэ Бгым джэдыкӏэкӏэ еуэ жыхуиӏэр зыри къикӏынукъым, ауэ узыхэтым жиӏэу щэ. Мыхьэнэ зимыӏэ гуэр щыпщӏэм дей. Мыхьэнэ зимыӏэраӏым, пхузэфӏэмыкӏын гуэр, зыри къызэрымыкӏын. Аращи, бгым джэдыкӏэкӏэ еуэ, сыт абы зыгуэр жепӏэкӏэ жари, мис апхуэдэу щыжаӏэр цӏыху ерыщыр, а цӏыху ерыщым ехьэлӏауэ хуэдэу жаӏэнкӏэ хъунущ. Уэ дапхуэдэу сыт жумыӏэми, езыр зытетым хутемыкӏыу щытмэ. Ауэдэхэр диӏэм хъарзынэщ, ди ерыщагъэр фӏыуэ къыщӏэкӏынщ. Бгым къыщӏэхужын жи, кӏэлъыкӏуэ псалъэр. Бгым къыщӏэхужыныр мис мы нетӏэ жыхуэтӏам къыпэщытуращ. Бгым къыщӏэхужа тыншыжащ, бэлыхьыр щхьэщыкӏащ, хьэзаб хэтыжкъым жиӏэу къикӏыурэ. Бгыр къытеуэри бгым къыщӏэхужащ. Бгым къытеуэри зыкъомрэ гугъу ехьащ, иужьым бгым къыщӏэхужри тыншыжащ. Нтӏэ, ари зы псалъэуха гъэщӏэгъуэн мэхъу. Акӏэ бгыр гъэзын жи. Мыри Бгыр гъэзын жиӏэу щытмэ, нтӏэ, бгыр гъэзын жиӏэу щытмэ, ӏуэхушхуэ лэжьын жиӏэуращ. Зы бэлыхьу, зы ӏуэхушхуэ гуэр, мыхьэнэшхуэ зиӏэ гуэр. Мыр, Борис, свернул горы жыхуаӏэу Бгыр егъазэ жыхуиӏэр-тӏэ, бгыр бгъэзэну тыншрэ гугъурэ, ар гурыӏуэгъуэщ, нтӏэ. Свернул горы жыхуиӏэр а урысым хуэпхь хъунущ-тӏэ. Ар зыр адрейм къытемыкӏауэ пӏэрэ, хьэмэрэ зэпэщхьэхуэу къэхъуауэ пӏэрэ мы тӏур? Си фӏэщ хъуӏым абы къытекӏауэ. Калькэ ящӏ иджыпсту зыкъом урысым къытрахыу, ауэ мыбы нэхъ лъабжьэ куу иӏэ адыгэбзэм. Мыр а урысым къыхэкӏаӏым, шэч хэлъкъым. Нэхъыфӏщ. Акӏэ дыӏэбэнщи, бгыжьэ жи. Бгыжьэр иджы дауэ иджы мис бгы зэхуакуитӏыр зэву мис мыпхуэдэу щэ. Гугъу уехьу удыхьэн щхьэкӏэ, сыт щхьа мис ауэду ӏэзэвлъэзэву щытмэ, мис ар щхьэкӏэ жаӏэ бгызэ. Бгызэр-щэ? Бгызэр ар цӏыхум ехьэлӏауэра цӏыху ӏэпкълъэпкъми тхышэм и синониму къэбгъэсэбэп хъуну бгызэр. Мыкӏэ псалъитӏ зэгъусэу къэтпсэлъын, мыр нобэ куэдрэ къэпсэлъыну къысщохъу, цӏыхубзхэм куэдрэ жаӏэр мыуэдэ урысыбзэкӏэ, нэгъуэщӏыбзэкӏэ къэпсэлъри, уи бзэкӏэ жыпӏэжынри куэд и уасэ. Бгы зэпыт бостей, бгы зэпыха бостей жи. Мис гурыӏуэгъуэу къыщӏэкӏынщ мыбы къикӏыр, ауэ. Нтӏэ, апхуэдэ дыдэу гугъу дехьыну си гугъэкъым къыдэдаӏуэхэр. Бгы зэпых жиӏэмэ, иджыпсту плӏэрэ кӏэуэ зыхэтыр аращи, женский костюм урысым апхуэдэу зэрыжаӏэр. Апхуэдэу зыхэтура. Модрейр апхуэдэу щымыту и кӏыхьагъкӏэ зы щыгъынущэ, бостей, иджыту бостей жыхуэтӏэр, мис мы бостей бгы зэпыт жумыӏэми, езы бостейми къокӏ атӏэ жыхуэтӏэ иджыпсту. А бгы зэпытыр къыхыумыгъэщми, бостей жытӏамэ, ар кӏэрэ плӏэуэ зэрызэхэмытыр ар гурыӏуэгъуэр. Бгырыпх зэпекӏуэкӏ жи псэлъафэр. Бгырыпх зэпекӏуэкӏыр цӏыхубз фащэм ехьэлӏа. Иджы а цӏыхубзхэм адыгэ фащэр щащыгъым дей ящӏэлъу щыта бгырыпхыр, ар дыжьын, дыжьыным къыхэщӏыкӏауэ, итӏанэ мыщӏэ дахэхэр ису, мис апхуэдэу ящӏу щытащ. Ауэ бгырыпх зэпекӏуэкӏыр дыжьын защӏэу и хъуреягъкӏэ мис апхуэдэу гъущӏыкӏыу щӏауэ щытмэ, бгырыпх зэпекӏуэкӏщ. Ауэ апхуэдэу ямыщӏу, мис мы и гупэмкӏэ, мис а гупэмкӏэ плъагъу тӏэкӏур апхуэдэу дыжьынкӏэ ящӏти, мыдрейр хъыдан, щэкӏ сыт зыгуэрым къыхэщӏыкӏауэ, мис апхуэдэу зыпагъэувэжу щытат. Бгырыпх зэпекӏуэкӏыр дыжьын защӏэкӏэ щӏаращ. Дыщэ защӏэкӏэ, хьэуэ, дыщэ защӏэкӏэ ящӏу щытакъым, дыжьыныра нэхъ Дыжьын, дыжьын, дыщэ, дыжьын защӏэщ. Дыжьыныра зыхащӏыкӏыр. Мыри нобэ зэхэгъэкӏын хуейуэ къысщохъу-тӏэ, дэ псом щхьэи бгырыпх жыдоӏэ е сщӏэрэ. Дыщэ щӏыӏути, дыщэ пыӏэти, нтӏэ, абы дыщэкӏэ доджэ псоми, ауэ ар къызыхэкӏыу щытар дыщэ ӏуданэкӏэ хадыкӏыу зэрыщытаращ, мыгъуэ езыр дыщэ защӏэу ящӏу щытакъым. Мыдрей щӏыӏу бгырыпхыр зэпытуи щыжаӏэ, щӏыӏу бгырыпхи щхьэхуэу жаӏэ. Бгырыпхыр апхуэдэу хэбдыкӏи хъутэкъым дыщэкӏэ, ауэ дыщэ бгырыпх щыжаӏэу щытар модрейхэм ирагъэщхьу, ари зэрыгъэщӏэрэщӏам щхьэкӏэ, зэрыдахэм щхьэкӏэ дыщэм мыхьэнэ зыбжанэ къибгъэкӏынкӏэ хъунущ, езы дыщэ дыдэм нэмыщӏкӏэ. Фӏы, дахэ, сыт жыӏэу апхуэдэу Апхуэдэ мыхьэнэхэр иӏэщи, абы нэхъ ехьэлӏат. Мы бгытедэ жыхуиӏэ псалъэри цӏыхубз фащэм ехьэлӏащ. Бгытедэри, нтӏэ, ар иджы и щӏыбагъымкӏэ зы щэкӏ кӏапэ бгытедэ жыӏэу, ар иджы иджыпсту апхуэдэу сэ сщӏэркъым, сыщыгъуазэкъым апхуэдэу ящӏу, ауэ апхуэдэ цӏыхубз щыгъыным апхуэдэ гуэр траду щытати, сэ иджы ар И мыхьэнэкӏэ ар урысым хлястик жыхуаӏэм хузогъакӏуэ. Абы хлястик жыӏэу-тӏэ и щӏыбагъымкӏэ, ауэ абы псалъэм папщӏэ япэрей дзэм хэтхэм ящыгъ шинелым-щэ хлястик жери и щӏыбагъым мис апхуэдэ гуэр иӏэт. Айтӏу зыкъым, дауикӏ, ауэ нэхъ къагурыӏуэн щхьэкӏэ мис абы ебгъэщхь хъуну си гугъэт. Функцэ ягъэзащӏэкӏэ жыпӏэу арагъэнщ Абы функцэ игъэзащӏэри тӏэкӏу нэхъ щыгъыныр зыхуишу, ӏэпкълъэпкъым нэхъ иришалӏэу сыту щытауэрауэ къыщӏэкӏыну. Нэхъ дахэу щыгъыу плъагъун щхьэкӏэ, нэхъ екӏу хъун щхьэкӏэ. Мыкӏэ дыӏэбэнщи, бгыщӏэ жи. Бгыщӏэр иджы мыбы Мы бгыщӏэр дэ Къэбэрдейм къэдгъэсэбэпкъым, мыр диалект псалъэ. Мо Шэрджэс, Къэбэрдей-Шэрджэсым ис адыгэхэм деж мы здэщыӏэр. Бгы лъапэ жыхуэтӏэра дэ къэбэрдеибзэкӏэ жыпӏэну щытмэ, бгыщӏэр. Бгы лъапэ. Мо хьэжрэт адыгэм щагъэсэбэпкӏэ дэри синоним уэду, бгы лъапэм и синоним уэду нэхъ бзэр дахэ ищӏу. Къэбгъэсэбэп хъунущ, дэ тӏуми я мыхьэнэкӏэ зэщхьщ, тӏури зэтохуэ. Щӏэ щӏэ жиӏэу щытмэ, и щӏагъ, бгым и щӏагъ щыӏэ, бгым и щӏагъ щыӏэ жиӏэу ара? И щӏагъ жыхуиӏэра зыхуэкӏуэр. Акӏэ зы псалъэ, бгъатӏэу, бгъантӏэу жи. Бгъантӏэу жиӏэмэ, и бгъэмкӏэ щӏыӏухьэр мыпхауэ, къызэӏухауэ и бгъэр плъагъуу жиӏэу ара. Цӏыхубзми цӏыхухъуми хуэхьауэ пӏэрэ? Тӏуми хуэпхь хъунущ. Нобэ тӏуми хуэпхь хъунущ. Тӏуми хуэпхь хъунущ. Си гугъэмкӏэ япэм пэж дыдэу апхуэдэу бгантӏэ зыщӏыфыну щыта цӏыхухъухэращ апхуэдэу, ауэ иджыпсту тӏуми хуэпхь хъуну къыщӏэкӏын. Акӏэ бгъафэ нэщӏ ӏэщӏ джафэ, жи псэлъафэ гуэр. Иджы мыбы нэгъуэщӏ зыгуэруи сощӏэ сэ мыр ӏэгу нэщӏ ӏэщӏ джафэ жыхуаӏэр. Нэщӏ ӏэщӏ джафэу зэхэсха. Мыр иджы тхьэмыщкӏапӏэ ихуа, къулейсыз хъуа, ара мыбы къикӏыр? Тыркум щыщ ди лъэпкъэгъу дизайнер Бищто Зэки жери илъэсищ, илъэситӏ ипэ Къэбэрдейм гъэлъэгъуэныгъэ ищӏыну къэкӏуэжауэ щытати, абы зэ жиӏэу зэхэтха ӏэнэщӏ ӏэщӏ джафэу сыкъэкӏуэнт, жери иджы абы къригъэкӏар хьэщӏапӏэ ущыкӏуэкӏэ зыри умыӏыгъыу, зыри умыхьу дауэ укӏуэн жиӏэу, мис апхуэдэ мыхьэнэ иӏэу. Апхуэдэу абы нэхъ И антоним хуэдэу щэ нэгъуэщӏ абы къыпэхъу мыхьэнэр зэрыжыпӏэнур хьэхэрэ щӏыхуу жыхуиӏэращ. Хьэхэрэ щӏыхуу. Нтӏэ, хьэхэрэ щӏыхуу къэкӏуащ жиӏэмэ, зыгуэрхэр лъэм Фӏыуэ лъэщу. Тыгъэ гуэрхэр, сытхэр иӏыгъыу, сыту мис апхуэдэу хьэщӏэ къызэрыкӏуэ хабзэм хуэдэу къэкӏуамэ, хьэхэрэ щӏыхуу къэкӏуауэращ. Ауэ мыдрей ӏэщӏ, ӏэгу нэщӏ ӏэщӏ джанэр ауэ зэрыжыпӏэращи, и ӏитӏыр и жыпым илъу Апхуэдэу къэкӏуамэ арат. Ар зэрагъэемыкӏур къэзыгъэлъагъуэ псалъэу къыщӏэкӏынущ мыр. Хабзэкӏэ тӏэ пэж дыдэу хьэщӏапӏэ укӏуэмэ, уздихьэ унагъуэм тыгъэ гуэр хуэпщӏу сыту, ар ноби къекӏуэкӏ хабзэ, япэми нэхъ зекӏуэу щытагъэн иджы нэхърэ. Кӏуэ иджы хуэдэу щэ ирагъэлейуэ, зэпеуэу сыту апхуэдэу щытагъэнкъым, ауэ пэж дыдэу ӏэнэщӏу хьэщӏапӏэ уихьэныр Ягъэемыкӏуу щытащ, иджыпстуи си гугъэмкӏэ ар къэнащ иджыри. Нэхъыфӏщ къанэмэ. Нтӏэ. Мыкӏэ псалъэ псалъафитӏ тӏуми къарыкӏыр зыщ, бгъэр гъэкъын, бгъэр къигъэцӏыцӏыкӏын. Мыр зэи зэхэсха. Нтӏэ, и бгъэр егъэкъыми, нтӏэ, бгъэ къигъэцӏыцӏыкӏынми, тӏуми пэж дыдэу къикӏыр зыр, мис зыбгъэщӏэгъуэну, зыбгъэщхьэпэлъэгэну, мис апхуэдэу Иджыпсту нэхъ кӏэщӏу жеӏэ зещӏ жаӏэри. Абы зэрызищӏ, абы зещӏ жаӏэу щытмэ, мис апхуэдэу зызыщӏхьэращ бгъэр зыгъэкъыр. Зэрыщымыту зищӏмэ, хьэмэрэ хуфэну, хулъэкӏыу езым пэж дыдэу зыгуэр къуэлъу зищӏу щытмэ. Зэрыщымыту зищӏу жыхуэпӏэр иджы сэ си гугъэмкӏэ пэж дыдэу апхуэдэу цӏыху зэфӏэкӏ зиӏэм фэрыщӏагъ хэлъыну сэ си фӏэщ хъуркъым. Мыпхуэдэу зыщӏыр мис ар зыхэмылъхьэращ. Адакъэ лъэджажэ псалъэм папщӏэ. Адакъэ лъэджажэри хуокӏуэ, тӏэ, мис апхуэдэу зэрымыт щхьэпэлъагэри хуокӏуэ, сытми зыкъом мэхъу апхуэдэр. Адыгэм зэригъэемыкӏур. Мыбы емыкӏу къикӏыуращ, тӏэ, емыкӏу къикӏыуращ, апхуэдэу зыпщӏ хъунукъым. Сыт хуэдизкӏэ зэфӏэкӏ уимыӏэми, сыт хуэдизкӏэ сэ сщӏэрэ умыцӏэрыӏуэми, мис мыпхуэдэу зыбгъэпагэу, зыгуэру уи нэгукӏэ, уи зыщӏыкӏэкӏэ ар къэбгъэлъагъуэу адыгэм яфӏэемыкӏущ. Упсэу. Акӏэ бгъэр тӏын жи. Мыр ипэкӏи къэтпсэлъа. Абы хуокӏуэ, мыри аращ. Нтӏэ, бгъатӏэ, бгъантӏэм абы хуэкӏуэу къыщӏэкӏынщ. Абы хуокӏуэ, тӏэ. Мыкӏэ иджы цӏыхубз фащэм зыбжанэрэ и гугъу тщӏа, иджы цӏыхухъу фащэм нэхъ ехьэлӏауэ сызэрысщӏыр псалъэр бгъэгущталъэ жыхуиӏэр. Бгъэгущталъэр бгъэжыпыра. Мис мыбдей, ну, адыгэ фащэм дощӏэ, хьэзырхэр илъу, хьэзырылъэ жыдоӏэри, ари щыӏэщ. Бгъэгущталъэр бгъэжып жиӏэурэ, щыгъыным адыгэ фащэм хьэзырылъэ жери, и лъэныкъуитӏымкӏи мис а хьэзырхэр илъу траду щытащ. Ауэ апхуэдэу щымытуи нэгъуэщӏ Гуэрхьэри иплъхьэну сытыну, мис а бгъэм хуэзэу традэ жыпыра. И щӏыӏукӏэ хьэмэрэ цейм и щӏагъкӏэ? И щӏыӏукӏэ плъагъуу. А иджыпсту мис мы костюмхэми сытхэми и кӏуэцӏкӏэ кӏэщӏадэжыпын щхьэкӏэ жыпӏэ хъуну бгъэгущталъэ? Иджыпсту кӏэщӏадэ щхьэкӏэ япэм апхуэдэу и кӏуэцӏымкӏэ жып кӏэщӏадэу щытауэ сыщыгъуазэкъым. Жыпыр и щӏыӏумкӏэ телъу. Нобэ мис мы костюмхэм и щӏагъымкӏэ яхь жыпым щхьэкӏэ бгъэгущталъэ жытӏэ хъуну пӏэрэ? Нэхъ адыгэбзэу къезэгъыну пӏэрэ? Сыт щӏэмыхъунур? Сыт щӏэмыхъунур? Псалъэм мыхьэнэщӏэ игъуэту бзэм и хабзэ дапщэщи зы мыхьэнэ иӏэу къожьэри, итӏанэ абы къытопщӏыкӏри нэгъуэщӏ мыхьэнэхэри игъуэту мэхъу. Аращи, къэбгъэсэбэп хъунущ. Мыкӏэ бгъэн жи, мыри къэкӏыгъэ лӏэужьыгъуэщ, ауэ къэкӏыгъэр адыгэм къызэригъэщхьэпэм теухуауэ нэгъуэщӏ псалъэ гуэрхэри хэтщ ди бзэм бгъэныр пыту. Бгъэныр, нтӏэ, иджыпсту мыхьэнитӏ иӏэу щэ, япэрауэ езы къэкӏыгъэр, мыр тростник жыхуаӏэра. Мис псы шэдылъэхэм, псы ӏуфэхэм, сытхэм къыщыкӏыу. Мис а къэкӏыгъэр бгъэнщ. Ауэ мис а къэкӏыгъэ жыхуэтӏэ дыдэр паупщӏти, абы иджыпсту кхъуэщын сыт. Щыщымыӏэм щыгъуэ. Нтӏэ, иджы металлочерепицэм хуэкӏуа псори. Мис ахэр щыщымыӏэм щыгъуэ унащхьэр абы ирабгъэу щытар. Бгъэныщхьэ унэ. Бгъэныщхьэ унэ, тӏэ, бгъэныщхьэ унэ. Сэ си сабиигъуэ дыдэм бгъэныщхьэ унэ щыӏэжаӏым, ауэ языныкъуэ ухуэныгъэхэр сэ бэкхъти сытти, си ныбжьым къриубыда ауэдэу а бгъэнкӏэ и щхьэр мис апхуэдэу гъэбыдауэ зыгуэрхэм. Иджыпсту улъыхъуами бгъуэтыжынукъым. Упсэу, адэкӏэ дыӏэбэнщи, бгъэч жи. Мыр гъэщӏэгъуэн дыдэщ мы псалъэм. Мыхьэнитӏ къикӏ си гугъэщ, ауэ япэрей мыхьэнэр цӏыхум и анатомием хуэхьауэ нобэ дызыхуэныкъуэ псалъэу къыщӏэкӏынщ. Нтӏэ, иджы бгъэчыр псом япэрауэ и мыхьэнэ дыдэ и къежьапӏэр дзажэналъэ зэрыӏыгъыр ар. Нобэ грудная клетка жыхуэтӏэр бгъэчщ. Грудная клетка жыхуэтӏэр ар бгъэчщ. Ауэ иджы а бгъэчыр нэгъуэщӏ мыхьэнэ игъуэта цӏыху бланэм сытым, цӏыхухъура зэхьэлӏа цӏыхубзыраӏым, бгъэч жиӏэу щытмэ, бланэ къарууфӏэ жиӏэу къокӏ. Ар итӏанэ ар абы хьэ къытекӏа жыпӏэмэ, нэгъуэщӏ зы псалъэ гуэри уигу къокӏ дзажэналъэ тӏуащӏэ жаӏэри. Къарууфӏэм щхьэӏэ дзажэналъэ тӏуащӏэ жаӏэ. Мис иджы мис а мы бгъэчри мис а тӏури зыхуэпхь хъуну я мыхьэнэкӏэ. Мы бгъэчри езыр сэ сызэрыщыгъуазэмкӏэ пхуэмыгъэфэщэну и теплъэкӏэ быдэщ. Нтӏэ. Куэд хуошэчыр. Абы къыхэкӏауэра къыщӏэкӏынщ мы щӏалэр абы ирагъэщхьу, щӏалэ лъэрызехьэр абы Ар ирагъэщхьу. тӏуащӏэ щыхъужым дей итӏанэ дауэ къыпщыхъурэ? Ара? Лъэщ дыдэ мэхъур, жиӏэурэ. Нтӏэ. Адэкӏэ псалъэ гуэр бгъуэ жери мыр тӏууэ итщ, тӏу къарыкӏыу. Бгъуэри мэлыбгъуэри тӏуми зрагъэхь щаӏэм. Мыр мэл. Мэлыр яукӏауэ, и фэ трахауэ, ауэ и кӏуэцӏри къихауэ, и мыдрейр зыпкърымыхауэ, зэрыщыту къагъэнауэ, мис ар зыщӏыпӏэ фӏэдзауэ фӏэлъмэ, бгъуэщ. Ягъэгъуу щыта си гугъэщ мэлыбгъуэ. Апхуэдэуи ягъажьэу щытащ уеблэмэ. Мафӏэкӏэ мис ящӏт абыми, абы и щхьэм мис мыпхуэдэу бжэгъум игъэлъэдауэ, ягъэджэрэзурэ, ягъэкӏэрахъуэурэ ягъажьэу щытащ. Етӏуанэрей мыхьэнэр бгъуэ жи Мэздэгумкӏэ къыщагъэсэбэпу ныш дэ жыхуэтӏэм щхьэ нышым щхьэкӏэ. Нтӏэ, дэ хьэщӏэныш жыхуэтӏэм и пӏэкӏэ. Мэздэгумкӏэ абыкӏэ я псэлъэкӏыу бгъуэ жаӏэр. Диалект псалъэу, тӏэ, диалект псалъэура. Къапщтэм псори къызытекӏар зыщ. Нтӏэ. Ауэ иджы абы, нтӏэ, абы и дынэсыну хъун бгъуэжыг жиӏэу абы, мис а Мэздэгум дыщынэсакӏэ, нтӏэ, абы бгъуэжыг жари дэ димыӏэу мис апхуэдэ гурыӏуэгъуэ гуэр яӏэщ абы. Иджы ар сыт жыпӏэу щытмэ, фызышэ щыкӏуэкӏэ мэздэгухэр, мэздэгу адыгэхэр, мис жыг къудамэ гъэщӏэрэщӏауэ хьэпшып цӏыкӏу-фэкӏухэр фӏэлъу, мис ар здахьу щытар. Кӏуэ иджы дэрикӏ нысаплъэ щыкӏуэкӏэ нып жари щэ хуэпауэ, иджы ари ягъэкӏуэдыжащ, ауэ ари куэду ди деж щызекӏуэу щыта а ныпыр. Мис а ныпым емыщхьу щэ, ныпыр щэкӏщ. Щэкӏыр траду щыта мис а хьэпшып цӏыкӏу-фэкӏухэр дыху сабынти, дыху абджти, сэ сщӏэрэ. Мис апхуэдэурэ бэлътокути сытти, мис апхуэдэу тедауэ, гъэщӏэрэщӏауэ, и щхьэм мис а дэ пыӏэ къыщхьэщысыжу, мис апхуэдэу хьэгъуэлӏыгъуэ щыкӏуэкӏэ здахьу щытар. Мис абы хуэбгъадэ хъуну и мыхьэнэкӏэ мыбыхэм икӏи, ауэ мыбы фызышэ кӏуэхэра апхуэдэ зыӏыгъыр, итӏанэ иджыри зэ жызоӏэри жыг къудамэм мис ауэдэу блауэ ауэдэу яхьурат. Ей, адыгэбзэ, улъэщ, улъэщ, ахьейми сылъэщ, сымылъэщамэ, апхуэдиз псалъэрэ псэлъафэкӏэ сызэхэтынт, адыгэ и быну сызэхэзыхыр жысӏэм федаӏуэтэмэ, лъэщ фыхъужтэкъэ?